Pennod 7. Gwneud yn fawr o gefnogaeth busnes. Croeso i bodlediad Bod yn Fos arna ti dy hun, can llawer entrepreneur ifanc i gychwyn busnes. P'un ai dy fod i'n meddwl am gychwyn busnes am y tro cynta, neu fod gen ti syniad ti eisiau ddatblygu, mae'r podlediad yma i chdi. Mari dwi a fyddai'n dy arwain di drwy'r gyfres 15 rhan yma, fydd yn dy gadw di ar y trywydd iawn ac yn dy helpu di i ddeall a meddwl am yr heriau sy'n codi wrth gychwyn busnes. Rhan o Wasanaeth Busnes Cymru y Llywodraeth ydy Syniadau Mawr Cymru, a'i nod ydy codi dyhead a chefnogi entrepreneuriaid ifanc i gyrraedd i uchelgais mewn busnes. Mae Busnes Cymru, sy'n cael ei ariannu'n rhannol gan Gronfa Datblygu Rhanbarthol Ewrop, yn cefnogi pobl ifanc drwy ddarparu adnoddau ar-lein, gweithdai sgiliau busnes a sesiynau 1-i-1 efo cynghorydd mwyn troi syniadau'n reality. I gysylltu efo ni, hoffa a dilynna ni ar Facebook, Twitter ac Instagram. Anfona neges ato ni a fydd un o'r tîm yn cysylltu nôl efo chdi. Ffonia'r linell gymorth ar dim 3000 60 3000. Defnyddia sgwrsio byw neu live chat ar wefan Busnes Cymru, neu e-bostia ni ar bigideas@gov.wales. Dyma benod 7, tro dwytha wnaethon ni siarad am gael dy fusnes di ar-lein. Dwi'n gobeithio bod chdi wedi dod o hyd i'r opsiwn sy'n gweithio i chdi, p'un ai dy fod i am adeiladu dy wefan dy hun o scratch, defnyddio template DIY, neu dy fod i am gael rhywun arall i'w adeiladu hi. Dwi'n gobeithio hefyd dy fod i wedi medru sortio enw parth. Felly, efo hynny gyd wedi wneud, be am dreulio chydig o amser yn siarad am pa gefnogaeth busnes sy'n ar gael i chdi. Mae ffeindio allan pa gefnogaeth sy'n ar gael a lle i gael hyd iddo fo'n medru bod yn anodd, a dwi'n gwybod gallai hyn godi ofn ar rai pobl, ond paid a phoeni. Da ni, yn Syniadau Mawr Cymru, eisiau gwneud bywyd chydig bach yn haws i chdi. Syniadau Mawr Cymru di'r lle i ddod ar gyfer entrepreneuriaid ifanc yng Nghymru. Fedri di fynd ar y wefan a dod ar draws lot o syniadau ac adnoddau dy helpu di i lansio dy syniad mawr. Mae cefnogaeth Syniadau Mawr yn cael ei gynnig gan Lywodraeth Cymru trwy Busnes Cymru. Ond os ti'n astudio mewn coleg neu brifysgol, mae'n werth cymryd golwg ar be gallan nhw i gynnig hefyd. Dwi'n i'm os ti'n gwybod, ond mae yna bencampwr mentrau ym mhob coleg a phrifysgol yng Nghymru, a maen nhw ar gael i dy helpu di. Mae'n werth cael golwg hefyd ar y rhestr lawn o sefydliadau eraill fyddai'n medru dy helpu di. Mae hon ar gael ar yn gwefan ni. Nid i weld fod rhai gwasanaethau'n cael eu hariannu, felly maen nhw'n medru rhoi cyngor yn rhad ac am ddim neu am ffi bach iawn. Os nad ydyn nhw'n cael eu hariannu, nid i weld bod yn rhaid i chdi dalu ffi llawn am gyngor. Gna'r defnydd gorau o damser. Gna'n siŵr dy fod yn gwneud yr hyn ti wedi gytuno i wneud a gna'n fawr o'r amser sy'n gen ti fod y gynghorwr. Mae yna lwyth o gefnogaeth ar gael, ond mae'n rhaid i chdi wneud yn fawr ohono fo. Dyma enghreifftiau o'r math o gefnogaeth sydd ar gael i chdi. Mae yna weithdai a digwyddiadau yn cael eu trefnu ar draws Cymru mwyn rhoi mwy o wybodaeth am busnes i chdi, ac i dy helpu di i ddeall pethau fel cyllid, marchnata a chynllunio busnes. Mae'r digwyddiadau yma'n ffordd gret o ddysgu sgiliau angenrheidiol ac yn gyfle da i gyfarfod entrepreneuriaid eraill a rhannu profiadau. I weld y manylion llawn am rhain a ffeindio allan sut i wneud cais, cerin gwefan. Ella fod yn well gen ti ddysgu ar-lein. Fedri di ddefnyddio gwasanaeth cymorth busnes ar-lein sy'n cael ei adnabod fel BOS drwy Busnes Cymru i wneud hyn. Mae BOS yn dysgu sgiliau busnes hanfodol i chdi ar-lein, mor gyflym neu mor ara ag wyt isio. Dim ots os ti ar y go, dim ots lle wyt ti, dim ots faint o'r gloch di. Mae entrepreneuriaid a pobl fusnes proffesiynol eraill yn barod i rannu gwybodaeth a chyngor drwy gynnig dod yn hyfforddwyr neu'n fentor. Fedran nhw'n bendant dy roi di ar ben ffordd. Mae yna lot o gystadlaethau busnes allu di gystadlu yn nhw. Fydd rhain yn miniogi dy sgiliau di ac yn dy alluogi di i wneud cysylltiadau. Yn fwy na hyn, fydd y profiad a'r help ymarferol gei di drwy gystadlu, heb sôn am y gwobra sy'n ar gael, yn cynnig cyfleon PR heb ei hael i chdi. I weld y manylion llawn a ffeindio allan sut i gystadlu, cerin gwefan. Ar draws Cymru rwan mae yna dipyn o safleoedd cydweithio, unedau hybu a rhaglenni cyflymydd, a fedri di wneud cais i fod yn rhan ohonyn nhw. Drwy wneud hyn, fyddi di'n elwa o gyfarfod a gweithio fo entrepreneuriaid o bob cwr o Gymru sy'n meddwl rhywun fath â chdi. Dyma'r cyfle perffaith i greu cysylltiadau a dysgyddi wrth eich gilydd. Mae yna 5 canolfan fenter wedi ei lleoli yn y gogledd, y canolbarth a'r de, lle fedri di gael cefnogaeth gan Busnes Cymru yn ogystal â phartneriaid eraill.
cer draw i'n gwefan ni i gael mwy o wybodaeth. Da ni bob amser yn barod i ateb cwestiynau a fedri di gofrestru er mwyn derbyn cefnogaeth 1 i 1. Felly be am fynd i chwilio amdano ni ar Twitter ac Instagram, @syniadau-mawr-Cymru. Pan mae'n dod i gyllid grantiau a benthyciadau, fydd faint ti'n medru gael yn dibynnu ar pa mor gymwys wyt ti, a mae yna lot o opsiynau gwahanol. Fel arfer, benthyciadau llog isel fel benthyciadau cychwyn busnes sydd ar gael i fusnesau newydd. Mae grantiau yn fwy tebygol o gael ei rhoi i fusnesau sydd wedi cychwyn masnachu'n barod. Ond, mi fedar dy gynghorydd busnes di siarad am yr opsiynau sydd ar gael, felly paid a panicio. Mae yna wastad rhywun fydd yn medru dy helpu di ar hyd y ffordd. Fydden ni'n sôn mwy am gynghorwyr busnes nes mlaen. Mae hyn yn lot o wybodaeth i'w gymryd mewn, dwi'n gwybod. Ac ella dy fod i'n pendroni sut i gael gafel ar yr help sydd ar gael. Wel, mae hynny'n hawdd. Mae llinell gymorth Busnes Cymru yn cynnig gwasanaeth diagnostig yn ogystal â gwasanaeth gwybodaeth a gwasanaeth cyfeirio, a'r oll sydd angen i chdi wneud ydy rhoi galwad iddyn nhw. Mi allu di ymuno fo rhwydwaith sy'n mynd yn fwy ac yn fwy o entrepreneuriaid a chofrestru i weld cynghorydd busnes jyst cer i'n gwefan ni i ffeindio allan sut. Cer i weld pencampwyr entrepreneuriaeth yn dy goleg neu dy brifysgol. Fedri di ffeindio allan pwy ydy dy bencampwr di ar ein gwefan ni. A tra ti yna, be am gael cipolwg ar straeon rhai o entrepreneuriaid maen nhw wedi helpu'n barod. Mae Syniadau Mawr Cymru hefyd yn cynnal digwyddiadau fedri di fynd iddyn nhw. Maen nhw'n lot o hwyl a fyddi di'n gadael efo llond trol o wybodaeth, sgiliau a chysylltiadau newydd. Ac yn ola, paid ag anghofio mynd ati full speed i'n hoffi ni a'n dilyn ni ar Twitter, Facebook ac Instagram. Mae'n ffordd gret o wneud yn siŵr dy fod i up-to-date efo beth da ni'n neud a ffeindio allan am unrhyw ddigwyddiadau sy'n ar y gweill. Neu jyst anfona gwestiwn i ni, a fydd un o'r tîm yn cysylltu nôl efo chdi. Reita, nôl at y cynghorydd busnes na. Ella fod y syniad o eistedd lawr efo cynghorydd busnes yn codi ofn arna chdi, ond dwi'n gaddo, does na ddim byd i fod ofn. Mae gennym ni gynghorwyr ar draws Cymru sy'n barod i dy helpu di. Be am i fi ateb chydig o gwestiynau cyffredin i dy roedi ar ben ffordd a rhoi syniad i chdi sut mae bob dim yn gweithio. Pam bo fi angen cynghorydd? Mae dy gynghorydd di ar gael i dy helpu di i gymryd y camau ola yn y broses o gychwyn busnes. Fyddan nhw'n rhoi'r offer a'r adnoddau ti angen i chdi. Fedran nhw dy gyflwyno di i fodelau rôl syniadau mawr a dy bwyntio di at unrhyw wybodaeth ychwanegol ti angen. Da ni wedi cyfarfod ambell i fodel rôl yn ystod y penodau dwytha yn y podlediad yn do. Ond mi fedri di ddysgu mwy amdanyn nhw drwy ddarllen proffiliau'r modelau rôl ar ein gwefan ni, felly cer i gael golwg. Pryd fyddai'n barod i gyfarfod cynghorydd? Trystia fi, fyddi di'n gwybod. Pan fyddi di wedi gwneud cyn gymaint o ti'n gallu dy hun, mi fyddi di'n barod. Fydd y cynghorydd yn medru deud wrthach chdi os ti angen treulio mwy o amser yn datblygu dy syniad cyn i chdi fynd dim pellach. Mae gennym ni hefyd checklist bach handi sy'n mynd â chdi drwy'r broses o gychwyn busnes. Dwi'n siŵr fydd hwn o help a mae o ar gael ar ein gwefan. Paid ag anghofio elli di gael help gan dy goleg neu brifysgol hefyd. Fyddai'n cwrdd â nhw wyneb yn wyneb. Y peth cyntaf fydd cynghorydd yn ei wneud ydy rhoi galwad ffôn i chdi. Ar ôl hynny, fyddwch chi'n trefnu gyfarfod wyneb yn wyneb os da chi angen trafod mwy. Ydw i angen paratoi cyn cyfarfod fy nghynghorhydd? Mae yna un neu ddau o bethau y byddi di angen medru ei gwneud. Fyddi di angen medru disgrifio dy syniad, egluro pa ymchwil i'r farchnad ti di wneud, rhoi syniad pwy di dy gwsmeriaid di a phwy sy'n cystadlu yn derbyn di, a jyst deud pam fod y syniad un wahanol i syniad pawb arall. Os oes gen ti unrhyw ddeunydd marchnata perthnasol, neu hyd yn oed gynllun busnes drafft, ti da nhw efo chdi mwyn i'r cynghorydd fedru taro golwg arnyn nhw. Ond os nad yw'r rhain gen ti'n barod, paid y phoeni. Lle fyddai'n cyfarfod y cynghorydd? Fydd hwn ddim yn gyfarfod ffurfiol, felly paid y phoeni. Maen nhw'n medru dy gyfarfod i mewn caffi, yn dy goleg neu brifysgol, ac os ti wir yn nerfus, mae croeso i chdi ddod â ffrind neu aelod o dy deulu efo chdi. Mi fysa dy gynghorydd di hyd yn oed yn dy gyfarfod i adre. Be allai ddisgwyl o'r cyfarfod cyntaf? Yn ystod y cyfarfod cyntaf, fyddwch chi'n siarad am dy syniad di, sut ti eisiau datblygu'r syniad, a beth ti angen neud mwyn cychwyn arni. Ddoed i o'r cyfarfod efo cynllun gweithredu y medru di weithio arno fo, ac ella fydd gan y cynghorydd hefyd bwyntiau gweithredu i weithio arnyn nhw cyn i chi gyfarfod eto. Fyddai angen dod ag ID? Na, ti ddim angen dod ag ID.
Mi fydd dy berthynas di efo dy gynghorydd yn seiliedig ar ymddirieddaeth. Mi fyddan nhw'n ymddiried yna chdi i ddeud y gwir am pwy wyt ti ac i ddeud y gwir am y ffaith dy fod di'n gymwys i dderbyn cefnogaeth. Fyddan nhw'n medru rhoi cyngor ar ariannu. Mi fydd dy gynghorydd di medru adnabod ffynonellau o gyllid fydda o bosib yn addas. Fyddan nhw hefyd o bosib yn medru dy helpu di i greu cynllun busnes neu greu rhagolwg llif arian, cash flow forecast. Mi fyddan ni'n trafod cyllid ac ariannu ym mhennod 10, felly cofio wrando. Be fydd yn digwydd ar ôl ein cyfarfod cynta ni? Ar ôl y cyfarfod, dy gyfrifoldeb di fydd mynd i'r afael efo rhai o'r pethau ar dy gynllun gweithredu di. Wedyn, yn eich cyfarfod nesaf, fyddwch chi'n adolygu pa gynnydd sydd wedi ei wneud ac adnabod pa waith pellach sydd angen cael ei wneud. Be os dwi ddim yn dod mlaen efo'r cynghorydd neu ddim yn clicio fo nhw? Coelia fi, mae hyn yn anhebygol iawn, ond os ydio'n digwydd am pa bynnag reswm, fedrwn ni gynnig cynghorydd newydd i chdi. Un peth yw gofio di, ella na fydd y cynghorydd yma'n dod o dy ardal di, felly ella na fydd hi'n bosib iddyn nhw dy gyfarfod i wyneb yn wyneb. Be os dwi angen canslo neu aildrefnu cyfarfod? Dydy hyn ddim yn broblem. Da ni gyd yn gwybod bod trefniadau'n newid, ond gran siŵr dy fod i'n gadael i dy gynghorydd wybod cyn gyntad a phosib mwyn iddyn nhw fedru aildrefnu'r cyfarfod. Ond sam hyd yn oed pwynt i fi ddeud hyn i gyd wrthych chdi os na ti'n gwybod sut i gael gafel ar gynghorydd yn y lle cyntaf. Her oll ti angen i wneud ydy cysylltu efo syniadau mawr Cymru dros e-bost, inquiries@bigideas.wales, neu drwy ffonio ar dim 3000 60 3000, neu fel dwi wedi sôn yn barod, cysylltu efo ni ar y cyfryngau cymdeithasol. Mae hi mor hawdd â hynny. Reita, rwan dy fod ti'n gwybod bob dim am y gefnogaeth sy'n ar gael, paid â bod ofn i ddefnyddio fo, achos mae o yna am reswm. Y tro nesaf, fyddwn ni'n siarad am greu cynllun busnes, felly cofio wrando. Dyma'r manylion cyswllt holl bwysig na eto, mwyn i ni fedru ateb dy gwestiynau di gyd. Hoffa a dilynna ni ar Facebook, Twitter ac Instagram. Anfona neges ato ni a fydd un o'r tîm yn cysylltu nôl efo chdi. Ffonia'r linell gymorth ar dim 3000 60 3000. Defnyddia sgwrsio byw neu live chat ar wefan Busnes Cymru, neu e-bostia ni ar bigideas@gov.wales.